بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت عاد المرسلين. إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون. إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر. إن أجري إلا على رب العالمين. Báiyain, Súratush Shuara, 123 nombor ayat, 23 nombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala formar, Allar nam loiyaré, Allah zibá bicí rahámotwala, zibár hañsé ofúranir rahámot ókkol asé, Allah híbar nam loiyaré aññí forír. كذبت عاد المرسلين. Allaye hoódde, koume Ad, Adi ókkolé yó rosúl ókkolóre ki goijjé? Misá banai dil. إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون. Ze októr mazé hítarar bái, ó báiyain, Allaye zibá rosúl di feçáiye, e rosúl ibáre ki hoódde? Koum híinor bái héen hoódde. Onorá gour goríyaré fúno, Allaye ki hoódde? Allaye hoódde, إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون. E koume Ad, Adi ókkolór bái, itarár bái Hud. Hud ibáye aiyaré nizor koumoré hoódde ki, ألا تتقون, tuáñra tokuwa kiyá nogorór? Allar hotá loi, Allaye ze resála loi di feçáiye moré, e resála ibá loiyaré Allalla tuáñra tokuwa kiyá nogorór? إني لكم رسول أمين. Mui tuáñrálla bóliyaré uggúa amanotdar rosúl. فاتقوا الله وأطيعون. Tuáñra Allalla tokuwa goró, mor etaat goró. وأطيعوني. Ó báiyain, rosúle, fottí rosúle ki hoiyé dé? وأطيعوني, mor etaat goró, mor etaat goró. Rosúlor etaat kiyór mazé onorá Allar ayatottún buzílo, zanílo. Rosúlor etaat mani kitab ibáttu niyoliyaré ar hodún hotá noó. Rosúle nizor torfóttu hodún hotá noó hoó. Rosúl ókkolóre Allaye ze ayat loiyaré di feçáiye, ze resála loi di feçáiye, resála híbaré manilon, híbar etteba gorón, yián óiye dé rosúlor etaat. Kiyá? Rosúle ziín ayat telawot gorér, híin Allar ayat. Rosúle nizor torfóttu honó hotá nohó. Toi ki hoódde koumoré? Tuáñra Allalla tokuwa goró, mor etaat goró. وما أسألكم عليه من أجر. Mui tuáñrattún honó ujurotor súal nogorómor. Mui tuáñrar hañsé Allar ayat iín telawot goríyaré tuáñraré fúnomodde, moré kessú thiañ fucá do, hána do. Mui tuáñrattún thiañ fucá nomagómor, hána nomagómor, ujurotor súal nogorómor. إن أجري إلا على رب العالمين. Mor ujorot tamam jahanor zibá Rob asé, Robbil Alamin zibá asé, híbar uore. Moré Robbul Alamine moré dibou de ujorot. Ó báiyain, rosúl ókkolé Allaró resála íba foóñsaití koumottún ujorot nomage. Aijja hé resála Kurán ibáre añára ki banaiyí? Onorá kessú báfa sinta goró, zodi báfile notija niyalai fariyúm. Tóile báiyain, híyar baade Allar Rosul Húde, Adi ókkolor bái Húde, aró ki hoór? أتبنون بكل ريع آية تعبثون. Ki tuáñra thíla ókkolor uore, thíla hoilé faáror matáinna ókkolor uore, añárar zubanor mazé héndilla tuáñra usól usól emarot ókkol, dhoóñr dhoóñr emarot ókkolore tuáñra ki goródde, bena goródde, bañdódde, ayator touror uore, yadgarir touror uore, kéladula goríbolla tamacá banódde tuáñra, iín goródde. وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. Ar tuáñra mosna ókkol, mosane ókkol, dhoóñr dhoóñr mohól ókkolore tuáñra tamir goródde, ki tuáñra zomin yíanor mazé hámica táki zaiba goi de? Ó báiyain, iín hotá ziín solér, iín aijja añárar zomanar mazé añára ze eggúa solir, iín añáralla buliyaré ki? Añára ze eggúa añárar zomanar mazé solér hálot iín, Allaye añáráre iíntun ibrot hásil goríballa Allaye hotá iín boyan gorédde. Yar baade aró ki hoór? Allar Rosule koumore aró ki hoór? وإذا بطشتم بطشتم جبارين. Zettót mazé tuáñra honókiyóre dóro, tóile tuáñra jabbar boniyóre dóro. Yáni zulum adde, zulum adde ziyadoti loiyóre tuáñra dóro, zulumor sáñte dóro, zulum goró. Hé zulum híyan aijja yó solér báiyain. Allar Rosul e Adi ókkolor hañsé ze Rosul di feçáiye Húd, hítarar bái, Húde ki hoódde, tuáñra zettót mazé honókiyóre dóro, zulum loiyóre, zulum ziyadoti loiyóre tuáñra dóro, zulum goró. فاتقوا الله وأطيعون. Tuáñra Allalla tokuwa goró, Allaré dhoró, Allar hotá mani soló, mor etaat goró. Mui ze Allar hotá tuáñrar hañsé foóñsomor, iínor mazé mor etaat goró. واتقوا الذي أمدكم بما تعملون. Endilla uggúa Allaré dhoró, endilla uggúa zátolla tokuwa goró, zibáye tuáñráre modot goijjé, ói cízor mazé, ziínor mazé tuáñra zano. Tuáñra bála goríyaré zano. Hín ki? أمدكم بأنعام. Niyamot ókkol diyaré tuáñráre ki goijjé? Niyamot ókkol di tuáñráre modot goijjé. وبنين, ar fuain cúain diyaré tuáñráre modot goijjé Allah híbaye. وجنات وعيون, ar bagan ókkol, fanír nahár ókkol diyaré tuáñráre modot goijjé. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Mui tuáñrar uore dhoromor ekkán azim dinor azab óibo de, e din yíanottún mui tuáñrar uore óibo de, yíanottún dhoromor mui. Ehón eén hoiyaré zettót mazé Allar Rosul koume Ador hañsé zibá Húd Allaye di feçáiye. Tóile ibáye zettót mazé e nosíhot iín goríyaré koumoré dawot diyé, koume juab ki der? Ó báiyain, koume juab dedde, قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. Koume juab dedde ki, tui añáráre waaz goillé yó, nosíhot goillé yó, yátoba nosíhot nogoillé yó, borabor. Yáni añára maintam no, añára nomaniyum. إن هذا إلا خلق الأولين. Hóde iín kessú no. Iín hóde agor agor maincór de asé hodún adot ókkol. Agor agor maincór húluk. Hítarar adot ókkol. Aró ki hoór? وما نحن بمعذبين. Koume ki hoódde aró? Hóde añáráre azab diya nozaibó. Eén hoiyaré ki gorí diyé? فكذبوه. Misá banai diyé Rosulore. Rosulor resalotore misá banai diyé. Tóile Allaye ki hoór? فأهلكناهم. Allaye hoódde, aññí koum iínoré ki goijjí? Hálak goijjí. Ó báiyain, hotá haré hoódde? Añára onoráre hoódde. Añára onorá aijja zominor mazé ze manúic ókkol háyat loiyaré así, añáráre hoódde báiyain hotá iín. E koum iíne Adi ókkolor bái Rosul zibá Húdore di feçáiye, Húdor resalotoré ki gorí di felaiyé? Misá banai di felaiyé. إن في ذلك لآية. Allaye hoódde, e iínor mazé ki asé? Ayat asé, alamot asé, nicáni asé. Buzí loibolla, zani loibolla, sinno gorí loibolla, Allah híba honnúa. Ó báiyain, Allaré sinno gorí loibolla. E resala zibá añárar sámne asé Kurán, íba zodi añára nodóridde óile, zendilla koum uínoré hálak goijjé, héndilla añáráre yó hálak goríbo dé. Allaye e hotá iín hoóiyaré añáráre húciyari dedde. وما كان أكثرهم مؤمنين. Aró Allaye ki hoór? Itarár akser manúic muúmen no accíl itará. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Hámaha tuáñr Rob híba bicí zobordós golbawala, ar bicí rahám goróiya, ador goróiya. كذبت ثمود المرسلين. Ehón Allaye hoódde, koume Somud, Somudi ókkol, itará yó rosul ókkolóre ki goijjé? Misá banai dil. إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون. Zettót mazé hítarar bái, sóiya báiyain, Allaye ze rosul ókkol di feçáiye, rosul híinoré ki hoódde? Koum híinor bái hoódde, bái hoódde. Aijja toó añára Allar zagar mazé nigiyói, rosulor namor mazé ar hodún hotá. Ó báiyain, Allaye ki hoódde? إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون. Zettót mazé hítarar bái, koume Somudi ókkolór bái Saleh, ibáye aiyaré hoódde ki, ألا تتقون. Tuáñra tokuwa kiyá nogorór? Tuáñra tokuwa kiyá nogorór? Allalla kiyá tuáñra tokuwa nogorór? إني لكم رسول أمين. Mui tuáñralla uggúa amanotdar rosul. فاتقوا الله وأطيعون. Tuáñra Allalla tokuwa goró. Yáni Allaye more ze resala loi di feçáiye, e resala, resalot ibáre tuáñra toslim gorí lo, mani lo, Allar hotá mano. وأطيعوني, e resalot ibár mazé mor etaat goró. Ó báiyain, rosule وأطيعوني hoódde mor etaat goró mani, mui Allar torfóttu ze resala loi aiccóm, resalot iínor mazé mor, iínor mazé ki goró, mor etaat goró hén hoódde. وما أسألكم عليه من أجر. Mui tuáñrattún e resala, Allar resalotor toblig gorómodde, tuáñrar hañsé bolak gorómodde, mui tuáñrattu honó ujurotor sual nogorómor, honó thiañ fucá nomagómor. Ó báiyain, ehón resala zibá Kurán asé, Kurán ibáre añára ki banaiyí, híyan ekkána goríyaré añára báfa sinta goillé, añára buzí fariyúm. Rosul ókkolé resala, Allar resalot ibá koumor hañsé toblig goijjé dé, bolak goijjé dé, rosul ókkolé honó ujorot maiggé? Allaye ki hoór? Rosule hoódde ki, وما أسألكم عليه من أجر. Mui tuáñrattún honó ujorotor sual nogorómor, more kessú thiañ fucá do, more kessú mal do, mui tuáñrattún yián no homór. إن أجري إلا على رب العالمين. Mor ujorot tamam jahanor Rob zibá asé, Robbil Alaminor uore mor ujorot. More Allah híbaye dibo de. أتتركون فيما هاهنا آمنين. Ki tuáñrare, iínor mazé tuáñrare amonor mazé cúri diya zaibo? Honnínor mazé? Allaye boyan gorér, في جنات وعيون. Bagan ókkolor mazé, jannat ókkolor mazé, tuáñrare Allaye ze bagan ókkol diyé, fol furutor bagan, gulagalar bagan, e bagan iínor mazé, وعيون, ar fanir nahár ókkolor mazé, tuáñrare e niyamot iínor mazé ende amonor mazé cúri diya zaibo. وزروع ونخل طلعها هضيم. Ar kéti bari ókkol, ar nakhal, nakhal gas, kézur gasor bagan, ze kézur zettór mazé híin tulu ó, kézur zettór mazé ful fuçe, e fulor holittún kézur híba boniyaré niyole, niyolibar ottór mazé kézur híba ki bicí norom hálotor mazé niyole. Héndilla kéti bari adde e kézur gas, kézur ókkol, e niyamot. Iínor mazé tuáñrare amonor sáñte cúri diya zaibo. وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. Ar tuáñra faár ókkolor mazé, faár ókkolore kúdi kúdiyaré bicí asanir sáñte kúdi kúdiyaré gór ókkol banor. Ó báiyain, Allaye niyamot ókkol dahái di diyaré, Allaye ze ze niyamot ókkol diyé, e niyamot ókkol iín dahái koum híinoré niyamotor hotá hoói, hoóikka dhakedde Allar resalotor mikká. Allar hotá manibólla, tuáñra mor hotá mano, mui tuáñrare bagan ókkol diyóm, gulagalar bagan ókkol diyóm, tuáñrare de asé fanir nahár ókkol diyóm, tuáñrare de asé gór banaibólla faár ókkol, tuáñrare de asé asan gorí diyóm, muktalif kisimor niyamot ókkol diyé dé, e niyamot ókkolor torof Allaye iín dahái diyaré, Allaye ki hoódde, tuáñra mor resala ibáre lo. Ya aijja añárar samne resala Qurán ibáya. Mor kitab ibá lo. Allaye hotá hían hoódde báiyain. Tuáñra mor kitab ibá dóro, mor kitab ibáre zikir banailo. فاتقوا الله وأطيعون. Rosule ki hoór, tuáñra Allalla tokuwa goró, Allar hotá mani solo. Ze Allaye tuáñrare e niyamot iín diyé, hé Allar hotá mano, hé Allar torfottún zibá kitab aiccé, e resala aiccé, hé Allah híballa tokuwa goró, híbar hotá mano. وأطيعوني, ar mor etaat goró. Tóile báiyain, Rosulor etaat ki Allar hotáttu zanilo. ولا تطيعوا أمر المسرفين. ولا تطيعوا أمر المسرفين. Tuáñra musrifín ókkolor amoror etaat nogoijjó. Musrifín ókkolor hókumor etaat nogoijjó. Tóile báiyain, musrifín hon manúic? Ó báiyain, onora Allar ayatottún zanilo. Allaye hoódde musrifín hon manúic? Musrif honnúa? الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. Ze manúic ókkole zominor mazé fosad gorér, Allar resalotor elawa oinno cis loiyaré. E kitab ibá baade, Qurán ibá baade, ar hodún cis loiyaré, zominottún dinor namor uore banawoti loiyaré, banawoti cis loiyaré ki gorér? الذين يفسدون في الأرض, zominor mazé ze manúic fosad gorér, ولا يصلحون, manúic híine ki nogorér? Eslah nogorér. Allar ayat loi, Allar resalotor kitab Qurán ibá loi ki nogorér? Eslah nogorér. Manúic híin óiye dé musrifín. E musrifín ókkolor etaat nogoijjó. قالوا إنما أنت من المسحرين. Ó báiyain, koume ki juab der? Fottí rosul ókkolore koume ki juab diyé? Ó báiyain, rosul ibáre yó ki juab der só? إنما أنت من المسحرين. Tui hoóde ekmattro uggúa jadu gorá giyé de uggúa manúic tui. Jadu goijjá manúic. Toré jadu gorá giyé de héçe bútottún. ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين. Koume ki hoór? ما أنت, hoóde tui kessú noó, إلا بشر مثلنا, añárar mesal uggúa, tui uggúa bocór, insán. فأت بآية إن كنت من الصادقين. Ar noóile hoóde tui ayat an. Tui ayat an. Tui zodi tui sácca ódde óile tui ayat aní dahá. Taráre Allaye ze ayat loi di feçáiye rosulore, hé ayator zikir gorér, hé ayat telawot gorónor baujud yó, hé ayator hotá hoónor baujud yó, fitino koume ki hoór? Tui zodi sácca ódde óile, háñsa ódde óile, ayat aníyaré dahá. Tóile zettót mazé koume ayat maiggé, rosule ehón ki hoór? قال هذه ناقة لها. Ayat lo. E ibá naqa. Ibá óiye de uñthni. لها شرب ولكم شرب يوم معلوم. E naqa ibá híballa bóliyaré ekkán thaim, ekkán din, faní háibar din. ولكم, ar tuáñrálla, شرب يوم معلوم, tuáñrálla faní háibar ekkán din, muayyen goijjá din. Naqa, uñthni ibálla uggúa, ibálla ekkán din muayyen goijjá din, faní háibar din, ar tuáñrálla ekkán din muayyen goijjá din. Tuáñra hé muayyen goijjá dinor mazé tuáñra háiba, ar naqa híbaye híbar dinor mazé híbaye háibo. ولا تمسوها بسوء. Tuáñra e naqa ibáre tuáñra burair sáñte nosúiyo, yaní tuáñra ibáre nomaijjó. فيأخذكم عذاب يوم عظيم. Zodi tuáñra ibáre maródde óile, tuáñráre bicí dhoóñr ekkán azabor dine aiyaré tuáñráre dóri felaibó. Enzar, húciyari di félaiyé. Tóile koume ki goijjé? فعقروها. فعقروها. Koume ki goijjé? Uñthni híbare mari félaiyé. فأصبحوا نادمين. Ahérittún koum hín córminda, córminda uthóiya buttu boni giyé goi, córminda boni giyé goi. فأخذهم العذاب. Allar ó azab aiyaré dóri félaiyé. Ó báiyain, tóile e koum iínor zikir Allaye añáráre gorédde kiyólla? Rosúle ze ayat loiyaré aiccíl, naqa loiyaré aiccé, tóile Allar ó naqa loi aiccé, Allar ayat loiyaré aiccé. Koum híine Allar ayatoré toslim nógoré, mani loi nófela. Ziyánolla bóliyaré Allaye azab diyaré taráre duniyait tákite hálak gorí félaiyé. Ó báiyain, ehón hotá iín Allaye añáráre zikir gorér. Añárar sámne Allar ayat asé, ó báiyain. Añárar sámne zibá asé risala, e Qur'ane Karim, ibá añárar sámne asé. Aijja Qur'an ibáre añára kamel mukammal goríyaré añára loinné? Kuran ibáre Allalla háles goríyaré añára mani loiyí né, sore hóm toslim goijjí né, zendilla Allah subhanahu wa ta'ala formaiyé, اليوم أكملت لكم، اليوم أكملت لكم دينكم, mui aijja tuáñrar uore din ki goijjóm, kamel goijjóm. Allaye nobir uore, nobir zomanar mazé e Kuran ibá nobir uore ki goijjé, kamel goijjé bóli hoór. اليوم أكملت لكم وأتممت عليكم نعمتي, mor niyamot tuáñrar uore mui fura gorí di félaiyóm. Ó báiyain, وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا. Tuáñr Robor kálima sáccai adde adolor etebare ki óigiyé goi? Tamam óigiyé goi. Allaye zendilla gorí tamam goijjé, kamel goijjé, héndilla gorí aré añára Kuran ibáre maninné? Añára hébave maninné, naki añára Kuran ibár mazé nages, uáno nai, yíano nai? Kiyá? Añára bafor dinnal óti hodún jinís mani aiyír, manidde hín Kuranor mazé nai. Ehón mon mani hín zettór mazé Kuranor mazé nai, Kuran híbare loi nofarir. Zetará Kuran boyan gorér, hítararé de asé laan taan gorír, Kurani bóli hoi. Ó báiyain, honó faida noóibo. Ar zonoré laan taan goillé honó faida noóibo. Nizor nofsóre aijja háyat tákiti, nizor nofsóre Allar ayat ibár mazé Allaye ki hoódde onorá góliyaré nize nize báfo, nize nize báfiyaré Allaye ki hoódde iín báfiyaré tafakkur gorí, tadabbur gorí. Ó báiyain, Allar hotá iínoré lo, buzí lo. Ar noóile kiyamotor din, noóile zettór mazé, ó báiyain, háyat fúrai zaibógoi, héttor mazé afsús goillé afsús gorí honó faida noóibo. Toi e zettór mazé Allar ayat, Allar Rosúle ze náka loiyaré aiccé, e náka ibáre zettór mazé koume mari félaiyé, tóile manúic iín corminda óiyar bútottu boni giyé goi. Allar azabe aiyaré taráre dóri félaiyé. إن في ذلك لآية. Hámaha Allaye hoódde iínor mazé ki asé? Ayat asé, alamot asé, nicáni asé. وما كان أكثرهم مؤمنين. E manúic iín akser manúic, bec manúic muúmen nu accíl. Aijja añára to bicí manúic musolman. Ó báiyain, aijja añára to bicí manúic musolman. Kintu Kuran añára mani, Kuranor baáttu mani diri. Kuranor baáttu mani, Kuranor bútore ki soledde, Allaye ki zikir goijjé de, Allaye ki hoódde, iínor mutaallek añárattún honó hóbor nái. Kuran híbare añára lofzó forar mazé rakí di félaiyí. Ó báiyain, Kuran híbare añára borkotolla forir, suabor niyote forir, suabolla forir. Ó báiyain, Allaye Kuran ibá, Kuran ibá Allaye kiyólla diyé dé, Allaye hoódde, "إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون." Aññí Kuran ibáre Arobir mazé nazel goijjí dé kiyólla? Táke akól goríbolla, buzíbolla, Allar kitab ibáttun buz loibolla, hedayot loibolla. Aijja hé Kuran híba añárar somajor mazé Kuranoré bos baáttu mani, Kuranor honó buzábuzi nái, Kuranor toblik nái, toblik goródde areggúa kitabor, areggúa mohlukor, Hálekor kitabor toblik nái. Ó báiyain, nobiye, rosúle ze toblik goijjé, ze kitabor toblik goijjé, hé kitabor toblik nái añárar bútore. Aijja hé hotálla añárar somaj kiyór somaj boni giyé goi? Somajor mazé manúic ókkolor hálot hondilla óiye, ó báiyain, onorá sinta gorí soó. Añára arekzonor maloré háiti, añára honó báfa sinta eddúa nái. Allaye arekzonor mal háram torika loi noháibolla maná goijjé, añára háir. Zena nogoríbolla maná goijjé, añára gorír. Areggúa maincóre nahók, areggúa nofsóre kotól nogoríbolla maná goijjé, añára kotól gorír. Héndilla zoto kisímor burai ókkol asé, iín beggún añárar somajor mazé asé. Ó báiyain, tóile jinis iín, e hotá iín Allar ayatottún buzíbolla kucíc goró, Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzí loi, añárar kolóbor mazé ze biyaram ókkol asé, e biyaram iínoré esláh goríyaré koumor hañsé Allar hotá iín toblík goríbolla, balák goríbolla Allaye añáráre toufík douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.